Et souvent, tu continues ta journée comme si de rien n'était, sans voir que cette petite phrase intérieure t'a déjà retiré de la présence. La culpabilité naît rarement de ce que tu as fait, mais elle naît de la manière dont tu regardes ce que tu as fait. Elle apparaît quand tu te retournes sur un moment de ta vie en te demandant ce que tu aurais dû faire autrement, ce que tu aurais dû comprendre plus tôt, ce que tu aurais dû être à ce moment-là. Et ce regard, comme pour celui de la peur, n'est jamais neutre. Il est presque toujours chargé d'un idéal que tu n'avais pas à l'époque. Un idéal que tu as construit après coup, avec plus d'informations, plus de recul, plus de maturité, parfois même avec une autre identité. Tu juges alors une version passée de toi depuis un point de vue qui n'existait pas encore. Tu regardes ton ancien toi avec des ressources que tu n'avais pas, avec une sécurité intérieure qui s'est construite après, avec des prises de conscience qui sont nées justement de ce que tu es en train de juger. Et pourtant, tu te reproches de ne pas avoir été celui ou celle que tu es devenu. C'est ici que la culpabilité prend racine. Elle s'installe quand tu compares ce que tu as vécu à une image idéalisée de ce que tu crois que tu aurais dû vivre. Quand tu mets ton passé en défaut face à une norme intérieure qui n'était ni consciente, ni accessible, ni même formulée au moment où les choses se sont jouées. La culpabilité fonctionne comme un anachronisme intérieur. Elle projette le présent sur le passé, elle oublie le contexte, les ressources limitées, l'état émotionnel, les contraintes invisibles, la fatigue, la peur, les loyautés, les priorités du moment. Et elle oublie surtout une chose essentielle. Tu as toujours agi avec ce que tu avais, pas avec ce que tu as aujourd'hui.